Bankada Fretilin deside vota kontra ba proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, tanba governu lakohi simu ideia husi Fretilin. Deputada bankada Fretilin, Maria Angélica Rangel, hato'o deklarasaun votus hafoin vota kontra ba proposta OJE 2025 nian, kuarta-feira ne'e. Tanba tuir nia, partidu no líder sira iha governu, sira ho ego pesoál ne'ebé boot, hodi lakohi simu ideia ka hanoin sira husi bankada Fretilin, nune'e maka sira deside hodi vota kontra ba proposta OJE 2025 nian. Tuirmai akompaña deklarasaun votus husi bankada Fretilin. Hirak ne'e, hotu sei fó retornu ba Estadu no sei dezvia ita husi presipísiu fiskál. Tudu iha plenária ida-ne'e, Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, ho arrogante deklara katak ami la presiza ita-boot sira-nia votu, tanba ami maioria. Enkuantu tuir Fretilin nia haree orsamentu 2025 nian sei anti-povu. Tanba ne'e mak Fretilin deside vota kontra proposta OJE 2025. Iha inísiu debate jeneralidade, Señór Primeiru-Ministru mai deklara katak debate demokrátiku iha Parlamentu Nasionál, ho hanoin katak Fretilin sei halo kontribuisaun hodi redús orsamentu. Maibé, realidade ita hotu akompaña, kaza demokrasia ida-ne'e sai fali kaza ditadura. País ditadura sira ho líder antidemokrátiku sira lakon hotu ona iha mundu, liuliu iha Ázia ne'e. Hanesan Ferdinand Marcos, Jenerál Suharto rasik ho Pinochet iha Chile, maibé refleksu metin hela iha Señora Prezidente Parlamentu, halo ita hanoin fali peribahasa dehan nune'e: Guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Abang-abangnya sudah pulang, tapi ternyata adik-adiknya masih di sini. Tanba orsamentu barak selu viajen governante no funsionáriu hodi semo bá-mai iha rai-laran no rai-liur. Vota kontra tanba orsamentu ne'e atu sosa kareta iha instituisaun Estadu nian oioin. Vota kontra tanba osan ba saúde la hatudu medidas foun ruma hodi rezolve situasaun kolapsu ne'ebé sistema saúde hasoru. Vota kontra tanba osan ba edukasaun públika menus ba beibeik, no la iha vontade no intensaun atu hadi'a no hasa'e kualidade edukasaun ba povu nia oan sira, la iha vontade no intensaun tanba ta'uk. Tuir Paulo Freire dehan nune'e: Edukasaun ne'e nu'udar revolusaun, wainhira povu nia oan sira matenek, ukun-na'in sira bele manipula no halo monopóliu. Tanba ne'e, Fretilin la lakon nia sentidu Estadu, kontinua aprezenta alternativu no proposta konkreta iha debate espesialidade Orsamentu Jerál Estadu nian. Fretilin husu atu reforsa tan orsamentu ba área saúde, liuliu ba kriasaun sentru tratamentu ba moras fuan no kankru nian, maibé rejeita husi maioria. Fretilin husu atu reforsa orsamentu ba área edukasaun no agrikultura, maibé kontinua rejeita. Fretilin husu atu ko'a despeza sira ne'ebé la nesesáriu hanesan osan ba viajen estranjeiru, sosa kareta ba deputadu sira, saláriu ba apontamentu polítiku sira no seluk tan. Maibé deputadu ho maioria taka dalan ba ideia sira husi Fretilin. La iha buat ida. Iha intervensaun inisiál, Señór Primeiru-Ministru husu atu Parlamentu Nasionál realiza debate ida demokrátiku, hodi halibur ideia no kontributu husi parte hotu-hotu. Maibé, realidade la iha debate demokrátiku. Iha mak impozisaun maioria no prátika ditadura maioria nian. Debate antidemokrátiku ne'ebé operasionaliza husi Prezidente Parlamentu Nasionál rasik, uza sala nia podér hodi limite direitu deputadu sira-nian nu'udar proponente atu fundamenta sira-nia proposta, no deputadu seluk atu intervein ba klarifikasaun ruma. Atitude ida-ne'e la'ós de'it hatudu hahalok antidemokrátiku, maibé mós viola sistematikamente rejimentu Parlamentu Nasionál nian ba prosesu halo lei no halo fiskalizasaun tuir mandatu konstitusionál nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.